Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пысӑк шыв-шура хатӗр. Кӑҫал юр нумай пулнипе ялсемпе хуласене шыв илес хӑрушлӑх пысӑк. Шупашкарти 7-мӗш ача садне ҫӳрекенсем тӗнче уҫлӑхӗнче пулчӗҫ. Унта планетари уҫӑлчӗ. Сиенлӗ пултӑранпа кӗрешме ятарлӑ ушкӑнсем йӗркелӗҫ. Вӗсем кашни районтах ӗҫлӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗплӗ юсав ирттересси, коммуналлӑ тытӑма улӑштарасси, халӑхӑн пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва Раҫҫей Президенчӗн элчи Игорь Комаров видеосӑнав мелӗпе ирттерчӗ. Ӗҫлӗ ларӑва ҫавӑн пекех Раҫҫей ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Ирек Файзуллин хутшӑнчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенче 2024 ҫулччен юхӑннӑ ҫуртсенчен 127 пине яхӑн ҫынна хӑтлӑ ҫурта куҫармалла. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пӗтӗмӗшле 70 миллиард ытла укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтӗр Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 11 пине яхӑн нумай хваттерлӗ ҫуртра тӗплӗ юсав ирттернӗ. Ҫавна май пӗр миллион та 600 пин ҫын пурӑнмалли майсене лайӑхлатма пултарнӑ. 3000 те 110 картиш таврашне хӑтлӑх кӗртнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, тӗплӗ юсав ирттерме тата нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсене хӑтлӑх кӗртме тӗплӗ юсав фончӗн нухрачӗ ҫеҫ ҫителӗксӗр. Тӗслӗхрен, лифтсене улӑштарма хушма тӗрев кирлӗ. Республикӑра ҫеҫ пӗтӗмӗшле пине яхӑн лифт улӑштармалла. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров палӑртнӑ тӑрӑх, чи кирли ӗҫсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ тӗслӗхсене ытти регионсенче те сарасси, халӑхӑн пурӑнмалли майӗсене лайӑхлатма ҫӗнӗ майсем шырасси. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем социаллӑ пулӑшусене малашне те социаллӑ хӳтлӗх пайӗсене е нумай енлӗ пулӑшу центрӗсене ҫитмесӗрех илме пултарӗҫ. Аса илтеретпӗр, ку йӗркене пандеми вӑхӑтӗнче кӗртнӗччӗ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ачашӑн уйӑхсерен паракан тӳлев ултӑ уйӑха, виҫҫӗмӗш ача ҫуралнипе уйӑхсерен паракан тӳлев 12 уйӑха хӑйне хӑй тӑсӑлнӑ. Малалла ҫак ӗҫ мӗнле йӗркеленсе пынине ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова каласа пачӗ. Раҫҫей тата республика шайӗнче коронавирус сарӑлнӑ вӑхӑтра социаллӑ пособисене тата ытти хӑш-пӗр пулӑшусене малалла хӑй тӗллӗнех тӑснӑ. Ҫакӑн пек йӗркене кӑҫалхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен усӑ курнӑ. Тӗслӗхрен илсен, виҫҫӗмӗш ача ҫине паракан пособи нарӑс уйӑхӗнче тухнӑ пулсан, вӑл тата тепӗр ултӑ уйӑха хӑй тӗллӗнех тӑсӑлать. Тепрехинче вара пособие малалла илес тесен авӑн уйӑхӗнче ҫеҫ килмелле пулать. Тата ҫакна палӑртса хӑварас килет. Малашне ҫемье сахал тупӑшлӑ пулни пирки справкӑсене МФЦ уйрӑмӗсенче илме май килӗ. Коммуналлӑ пулӑшушӑн паракан субсиди те ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хӑйне хӑй тӑсӑлӗ. Енчен те субсиди илмелли тапхӑр пуш уйӑхӗнче вӗҫленет пулсан, хальлӗхе тепӗр ултӑ уйӑха справкӑсене ҫӗнетмесӗрех парса тӑрӗҫ. Кӑҫалхи хӗллехи тапхӑр шартлама сивӗсемпе кӑна мар, йышлӑ юрпа та савӑнтарчӗ. Анчах та ҫурхи ҫанталӑк вӑй илсен пӑр ирӗлсе хӑш-пӗр юханшыв ҫыранран тухма пултарать. Ҫурхи шыв ялсемпе хуласене сиен ан кӳтӗр тесен паянах сыхӑ пулмалла. Лару-тӑрӑва тата ейӳ тапхӑрӗнчи ӗҫ-пуҫа ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви йӗркеленӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫурхи ҫанталӑк ултавлӑ. Ыран еплерех лару пуласса никам та татса калаймасть. Ҫавӑнпа пур кӗтменлӗхе те хатӗр пулмалла. Уйрӑмах ку ҫивӗч ыйту юханшыв хӗрринче пурӑнакансене канӑҫ памасть. Юханшывсенчи кӑҫалхи пӑр сийӗ пӗлтӗрхинчен хулӑнрах. Ҫурхи ейӳ тапхӑрӗ питӗ хӑвӑрт вӑй илсен республикӑри 17 муниципалитетри ҫуртсене шыв илсе шар кӑтартма пултарать. Уйрӑмах Улатӑр тӑрӑхӗнче шыв-шур пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Кунта Сӑр, Пасна, Улатӑр юханшывӗсем ҫулсеренех ҫыранран тухса ку тӑрӑхра пурӑнакансене шар кӑтартаҫҫӗ. Хулӑн пӑр шывпа юхма тытӑнсан вӑл капланса ларать. Капланса ларсан шыв юхма чарӑнать, пӗвеленет. Ҫавӑнпа та ҫак вырӑнсенче ҫынсен пурӑнакан вырӑнсене тата ял хуҫалӑх, хуҫалӑх вырӑнӗсене шыв айне тума пултарать. Ку ытларах ӗнтӗ пирӗн вырнаҫнӑ Сӑр тӑрӑхӗнче, Пӑла юханшывӗ, Цивиль юханшывӗ ҫинче тата Атӑлпа ҫыхӑннӑ вырӑнсенче. Ҫавӑнпа та пӗчӗк юханшывсем те республикӑра сахал мар, вӗсене те пӑхсах тӑмалла. Инкеке лекнисене пулӑшма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ, ятарлӑ техника та хатӗр, палӑртрӗҫ ларура. Кулленех шыв-шур ҫинчи лару-тӑрӑва ятарлӑ сӑнав ушкӑнӗсем тишкерсех тӑраҫҫӗ. Ҫӑлав ушкӑнӗсем те ҫирӗплетнӗ ӗҫ йӗркипе вӑй хума хатӗр, пӗлтерчӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Паян республикӑра 300 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкне пултӑран юрӑхсӑра кӑларать. Халиччен ӑна алӑ вӗҫҫӗн кӑкланӑ, малашне вара хими хутӑшӗсемпе тӗп тума пуҫлӗҫ. Чӑваш Енре пушӑ уйсенче, юхан шывсем, ҫулсем хӗррипе хӑйне ирӗклӗ туйса ҫитӗнет ҫак тискер ӳсен-тӑран. Вӑл ҫӗре наркӑмӑшлантарнисӗр пуҫне ҫын сывлӑхӗшӗн те сиенлӗ. Пултӑран чечеке ларнӑ чухне наркӑмӑшлӑ сӗткене тата та ытларах кӑларнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ку ӳсен-тӑрана тӗкӗнсен тепӗр темиҫе кунтан ӳт пӗҫертнӗ евӗр хӑмпӑланать. Сӗткенӗ куҫа лексен суккӑрланма та пулать. Ҫавӑнпах уй-хирсенче асса ларакан сиенлӗ симӗс вӑрманпа кӗрешме хыснара 9 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем кӑҫал пуҫланмалла. Пур районта та ятарлӑ ушкӑн йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене наркӑмӑшлӑ ӳсен-тӑранпа кӗрешме кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, сыхлав ҫи-пуҫӗпе тата химикатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче Раҫҫейре, вӑл шутра Чӑваш Енре те шалти туризм вӑй илсе пыни куҫ кӗрет. Туристсене илӗртме промышленноҫ туризмӗ пулӑшмалла. Ку тӗллевпе ятарлӑ проект та хатӗрленӗ. Унта хутшӑнас текен пӗрлешӳсен шучӗ те ӳссе пырать. Вӑл шутра унитазсемпе ванна пӳлӗмӗ валли сӗтел-пуканпа ытти хатӗр-хӗтӗр кӑларакан керамика пӗрлешӳ те. Тӑмран хӗртсе тӗрлӗ хатӗрсем тӑвакан пысӑк технологиллӗ заводра паян экскурси маршручӗсем йӗркелес енӗпе тимлеҫҫӗ. Кунта 1200 ҫын ҫулталӑкне 2 миллион ытла продукци туса кӑларать. Чӑваш Енри тавара хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ мар, Раҫҫейри ытти регионсем те хапӑл туса туянаҫҫӗ. Хальлӗхе предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе продукцие туянакансем паллашма пултараҫҫӗ пулсан, малашне ҫамрӑксем те кунти ӗҫ-хӗл вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хывса тӗрлӗ профессисем пирки пӗлме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне промышленность туризмӗ инвесторсене те явӑҫтарма пулӑшӗ. Вӗсене Чӑваш Енре кӑларакан предприяти кӑсӑклантарма май парӗ. Психологи сывлӑхӗ проектпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 5000 ача тӗрлӗ социаллӑ пулӑшу илнӗ тата медицина реабилитацийӗ витӗр тухнӑ. Чӑваш Ен те ҫак проекта пурнӑҫа кӗртекен пилотлӑ регионсен шутне кӗнӗ. Кун пирки нумаях пулмасть Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Шупашкарти 19-мӗш шкул та инклюзивлӑ йӗркепе ӗҫлет. Кунта вӗренекенсем сывӑ-и, сывлӑхӗнчен хавшак-и вӗсем пурин те пӗр пек майсем кунта. Пултарулӑха аталантарма, шӑм-шакам ҫемҫетме, тавракурӑма пуянлатма ачасене юмах тӗнчи те пулӑшать. Улттӑмӗш класра вӗренекен Алексей Николаев ку юмахра упа сӑнарне калӑплать. Вӑл вӑйлӑ, пысӑк чӗр чун пулнипе илӗртнӗ каччӑна. Ты смотри-ка, теремок, он ни низок, ни высок, постучу сильнее в дверь. Вӑл пире пулӑшать, мӗнле правильно калаҫма. Пӳрнесене ҫемҫетме, ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне аталантарма шӑпӑрлансене хӑйӑрпа ӗҫлеттереҫҫӗ. Ку хӑнӑхтарусем ансат пулин те витӗмӗ пысӑк иккен. Ачасем ҫавӑн пекех хавасланса тӗрлӗ ӳкерчӗк тӑваҫҫӗ, карта ҫинче ҫуртсем мӗнле вырнаҫнине тишкереҫҫӗ. Ҫак занятисенче ачасем память, мышление аталантараҫҫӗ. Вӗсем ачасем валли питӗ усӑллӑ. Эпир ачасемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр, вӗсене аталантарма тӑрӑшатпӑр. Тӗрлӗ тӗсе уйӑрма, пуплеве лайӑхлатма ачасем ывӑнмасӑр хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ. Пу, пу, бу, бу. Бу, пу, пу, пу. Кӗрпе пӗрчисемпе салма турамӗпе вара ку шкулта апатланура кӑна мар, пултарулӑх урокӗсенче те усӑ кураҫҫӗ. Ачасем хаваспах вӗсене тӗрлӗ тӗслӗ сӑрласа ҫилӗмпе пӗрчӗ хыҫҫӑн пӗрчӗ пуҫтарса ӳкерчӗк пуҫтараҫҫӗ. Ытларах чӗр чун сӑнарӗсене ӑсталама кӑмӑллаҫҫӗ кунта вӗренекенсем. Тӑмпа та туслӑ шӑпӑрлансем хаваслансах илемлӗ савӑт-сапа ӑсталаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннисене те хӑйсем тунӑ парнепе савӑнтараҫҫӗ. Чуна йӑпатма, лӑпланма пулӑшать ку ӑсталӑх урокӗ. Чи пӗлтерӗшли вара – сывлӑхпа хавшакрах ачасем те хӑйсене ыттисемпе танах туяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Мальчикова, Дмитрий Салманов. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ пӗрремӗш космонавт Юрий Гагарин ҫуралнӑранпа паян 87 ҫул ҫитрӗ. Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача садне ҫӳрекенсем те ҫак паллӑ кун тӗнче уҫлӑхӗнче пулчӗҫ. Ку тӗллеве пурнӑҫлама пӗчӗкскерсене космос карапӗ кирлӗ пулмарӗ. Вӗсен халӗ чӑн-чӑн планетари пур. Через несколько минут могучий космический корабль унесет вперед далекие просторы Вселенной. «Восток пӗрре» караппа тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпарнӑ паттӑр ҫинчен пӗлме, Юрий Гагаринӑн пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашма пултараҫҫӗ кунти ачасем. Планетарие ҫур ҫул каялла хӑй вӑйӗпе тума пуҫланӑ Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача сачӗ. Пирӗн ача сачӗ «Созвездие» ятлӑ. Ҫак тӗлӗшпе ашшӗ-амӑшӗсем пирӗн корпусра планетари уҫас тесе кӑсӑклӑ ыйтусем. пама тытӑнчӗҫ. Ачасем кӑсӑклансах планетарине ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем презентацисем хатӗрлеҫҫӗ, ал ӗҫсене, ӳкерчӗксем хатӗрлеҫҫӗ. Тӗпсӗр тинӗс пек хӑйӗн вӑрттӑн авӑрне путарать тӗнче уҫлӑхӗ. Сарӑ хӗвел, унӑн таврашӗнчи планетӑсем, вӗсен йӗри-тавра ҫаврӑнакан спутниксем, кӗскен каласан, ача садӗнченех ку шӑпӑрлансем астрономи ӑслӑлӑхне тишкерме пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн ача садӗнче ҫакӑн пек планетари уҫӑласса эпир питӗ хытӑ кӗтнӗ. Мӗншӗн тесессӗн ку ачасен тавракурӑмне анлӑлатма, кӑткӑс та йывӑр ыйтусем ҫине ӑслӑлӑх ӑнланӑвӗсене ҫӑмӑллӑн ачасем патне ҫитерме мелсем, майсем тупса парать. Планетарире вырнаҫнӑ сентресем кунсерен пуянланаҫҫӗ. Ача садне ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ те хаваспах ҫӗнӗ экспонатсем ӑсталама пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов. Чи ҫепӗҫ те ачаш уяв хыҫра ҫак кун арҫынсем хӑйсен ҫывӑх ҫыннисене ҫеҫ мар, пач пӗлмен хӗрарӑмсене те уявпа саламлама тӑрӑшрӗҫ. Единая Россия хастарӗсем чи малтанах республикӑри больницӑсене ҫитрӗҫ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем, стационарта вӑй хуракансем кирек мӗнле уявра та ӗҫре. Ҫавӑнпа та ҫак кун вӗсемшӗн ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Анчах ӑшӑ сӑмахсемпе чечексем кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ, кӗтмен парне йӑл кулӑ тата хавас кӑмӑл ҫуратать. Общество транспортӗнче ӗҫлекенсем те депутатсем тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Халӑха турттаракансене чарӑнусенче кӗтсе илчӗҫ вӗсем. Раҫҫей гвардийӗн ҫар оркестрӗ вара суту-илӳ центрне килекенсене пӗчӗк концертпа савӑнтарчӗ. Ку акцие ҫулленех ирттереҫҫӗ. Хӗрарӑмсем ҫеҫ мар, арҫынсем те чарӑнсах тӑрсах концерт кураҫҫӗ, паллӑ юрӑсен кӗввисемпе ташлаҫҫӗ. Пуҫтарӑннисем хушшинче телефонпа ӳкерекенсем те йышлӑ. Ахӑртнех, уяв кӑмӑлне ҫывӑх ҫыннисемпе пайлаҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.